Haino hai belai kheno kharok jangnai mangpili kasai phaika chini koktomani bisingtui bukhok sanjana deborma 16 bosorni omor class 9 no poriwui tongjamani yagulo bisi kolokma romoi cancer bemar kotor manjagai thongoro klai tongnani nangkha bukhok sanjana debormani nukungo rang puisa koroi bagui sak hamnogo thangui najaknani phan koreikha nukuni phajingtei lukurongni thani khoksa khongnoi de mano chobachu sanani nangkha chobajangnai GPay number wngkha 6009581539 o GPay number o chobawi mano bufani mung Devendo Deborma bumani mung Shayana Deborma Kami Koilanpur para Choyakari naitongni sini mangplio Puilano lamsogo sini dalbidal news channel ni bkhakte ang tini oro phaisok paika sini sanjana ni nukungo belai khe sukjagya bong nukungo phaine pheme jeng tini ekdom chanani nangnani sitai kiri erpore borok tlangkha bini kaisa cancer hinei mankha report mankha cancer hinei hospital tlangman pore tabuk je boisoba nang lokolok soba ma to soba kha soba mani bisingtui boni je nani moto nungya khorang aboni bisingo tabuk baire sitlang ni hin sajak mani ngakai rang puisa bo kari ni bagi borok tlang maya biya langsuk tongkha tei lokorok no sawas no koyo borok abo tabuk koyek dini bising tlang ni hin sajak mani bagai tabuk tlang nani ngakai rang puisa kari ang tongkha lokorok kairok jabaidi bukhok sanjana no bini mangbili no chung phono kirinai ekdom thanani rang puisa kari ngai tongkha borok no khoksa khongnai chobudi nini ani hiyawoi bobo tiprasa kaisa bobo sini busa sini joto bukhok takong bukhok hisabe choba jabaidi nini ani hiyawoi khoksa khong tabo bini ama bai bini babu bai sing kok slainai nai poila sekang tamong mani saikana gari kis ini je problem mana yakun tolo ke sing mana ide abo apro kota suruh bukin bagi ya ide naik dokter ke telang khunu bi bitrok sari mani pore je binawo dini nasne bisnani pasai miya imaya awai system itu acha ide ate inte hitano koi hospital telang kolang purut lang kha koyat lang pore direct jibi lekhare kana jibi mas kaise mo kota tomani pore jibi phate pore report no khaika MRI ro khaika joto paiso ke khaibe ka MRI na MRI khemeli bo yakun sabai ni ke khaimal kana ke tabo doctor ni report man mane tamo ni report man doctor ni report to man kha bor to cancer hospital lekhar hoka lekhar homani pore rang kringe 15-20 दिन mato ni kana ini buki cancer teh thum hor pika thum rahmani pore cancer hospital thangasi thangri ki parabo cancer no hinsa samani pore prok sahoro khaimaya norok ma kha bairo langkan বাইরে যে tlangna nangai ta tabuk na tabuk বাইরে ya sara boni sakna hamli manani moton kes keri kata na kamu kami mana untuk prikating kamu katar lukurong ni thani ni tam koi mo lukurong ni thani to ido koi mo abono sini MBC korok ba sini monti MLA CM abronan koyo ba sini taku bubu sini tipa ha jatio borok khoksa khong ni ha datino dike chao ye dati lang makai khuk ka abor ta logoban kun kuriga kun busaro botali te kete ta hote bukok chang seng bini ama bai to kok saimana moton kerika seng tini nai de seng khoksa khok nei nini ani hiya woi bono seng tini soba laina nang sinai adi soba so khaileyana baska goya beri rom layana bono soba woi ka hamke khorok koto khaina to bobo ang hai nang khaino himbai
boi hai na thotok no thotok kai tongna mu sungja kana hoba baluk thangkaba sini borok munusu je ganang ni sumon dalena nangsinai pare sing nini ani yawe khoksa khungnai thumui relayana borok bus kangni dinno tesa koyek dini bisingo borok বাইরে সিতলাংনানি হিন সাজাগো hingakaiba rang puisa rok kalayang lai tonga bongni borokno sing te khokja khungnai kepano bini reilaya konai sing bono lainagai naitongdi soyakari dal bidal news tini baga sunam laisana